W lecie 1902 roku, czując się nieco lepiej, postanowił wybrać się z rodziną na wycieczkę za miasto. Urządzili wspólny piknik nad malowniczym jeziorem w okolicach Winony. Hieronim z rozrzewnieniem zauważył, że krajobraz tamtejszy przypomina mu rodzinne pejzaże Wiela. Błękit jeziora i zalesione wzgórza przywiodły mu na myśl kaszubskie strony. Był to jego ostatni radosny dzień. Następnego ranka, 13 sierpnia 1902 roku, Derdowski doznał kolejnego rozległego wylewu krwi do mózgu. Stracił przytomność i już jej nie odzyskał. Zmarł nad ranem około godziny 3:15, w piątek 13 sierpnia 1902 roku. Miał zaledwie 50 lat. Wieść o jego śmierci wstrząsnęła polską społecznością Winony. Przez 2 kolejne noce w domu Derdowskich odbywały się tradycyjne czuwania modlitewne, prowadzone przez członkinie parafialnego kółka różańcowego. Pogrzeb odbył się 15 sierpnia 1902 roku, w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Pomimo upalnej pogody w ostatniej drodze Hieronimowi towarzyszyły tłumy.